Ир сӕ историон рӕзты нудӕсӕм ӕнускӕуыл схызтысты бӕрзонд къӕпхӕнмӕ, стыхджын сты сӕ хъуыды ӕмӕ сӕ царды домӕнтӕ, ӕмӕ сын фӕзынд разагъды лӕгтӕ Къоста, Секъа, Арсен. Хъуыди сӕ театр ӕмӕ адӕмӕй рантыст ног курдиат Брытъиаты Елбыздыхъо. Афтӕ фыста Джыккайты Шамил зындгонд ирон драматург Брытъиаты Елбыздыхъойы тыххӕй. Елбыздыхъо райгуырд 1885 азы Куырттаты комы Дӕллагхъӕуы. Ирон культурӕйы ахъаззагдӕр ӕнтыстытӕй иу у Брытъиаты Елбыздыхъойы сфӕлдыстад. Йӕ аивадон бынтӕ сты национ исбон. Елбыздыхъо рахызт драматургийы зындӕр ахсджиагдӕр жанртӕм – драмӕ ӕмӕ трагедимӕ. Ӕрмӕстдӕр уыцы жанрты ис равдисӕн ӕххӕстӕй, бирӕвӕрсыгӕй цардуаджы, удварны хӕрзтӕ ӕмӕ карз быцӕутӕ, мӕлӕтдзаг тох сӕрибары сӕрвӕлтау, истори ӕмӕ мифологийы хъайтарты утӕхсӕн ӕмӕ бӕллицтӕ. Елбыздыхъо цыдӕриддӕр фыста, ууыл кӕддӕриддӕр бӕрӕг дардтой йӕ политикон зондахаст, йӕ революцион архайд, йӕ цард. 1006 азы Къоста цас амарди, бацыдис Уӕрӕсейы кусджыты социал-демократон партийы рӕнхъытӕм. Уыцы аз бахауд ахӕстонмӕ ӕмӕ ныффыста йӕ тохмӕсидӕг трагеди Хазби. Ирон драматургийы сӕрӕвӕрӕн трагеди Хазби Елбыздыхъо сфӕлдыстады дӕр, стӕй нӕ литературӕйы историйы дӕр хӕссы сӕрмагонд бынат. Фыццаг ирон историон драмӕ сси, ӕмӕ рагӕй нырмӕ ацы уацмыс нымад у нӕ литературӕйы бӕрзонддӕр ӕнтыстытӕй иуыл. Трагедийы сӕйрагдӕр архайӕг у патриот, сӕрибарыл тохгӕнӕг Алыккаты Хазби. Абайты Васойыл афтӕ загъта, Хазби уыд адӕмы тугӕмӕстӕг. Паддзахы хицауад ирон адӕмы йӕ дӕлбар кодтой алы мадзӕлттӕй. Фӕлӕ Хазби нӕ хӕссы йӕ сӕрмӕ ахӕм хъысмӕт. Революцион хъӕр хъуысы зӕронд исламы ныхӕсты, мады хъарджыты, Хазбийӕн йӕхи ныхӕсты. Ирон лӕг кӕд искуы истӕмӕй тарст уыд ӕрмӕстдӕр худинагӕй, фӕлтау мӕлӕт. Фӕлӕ не рлӕудысты Хазбийы алыварс ирон адӕм. Ныддихтӕ сты ирон адӕм хицӕн кӕмттыл, нал зынд иумӕйаг нысан. Хазби уыди стыр хъайтар. Йӕ тохӕй равдыста ирон лӕг мӕлын куыд зоны, уый, сӕрибар лӕгӕй, хъӕбатыр мӕлӕтӕй. Цин кӕнын, мӕрдтӕм цӕугӕй хъалондар кӕй нӕ дӕн, ууыл, уыдысты йӕ фӕстаг ныхӕстӕ.